Dyma beth mae'r Sais yn galw'n kitchen diner. Mae'n gegin, mae'n le fwyta hefyd, ond mae'n gymaint yn fwy na hynny. Ac mae'r silffoedd mae fy'n hyn awgrymu bod posib eistedd lawr a darllen llyfr a symyfyrio, edrych ar olygfa. Ond un beth arall sydd yn bwysig fan hyn yn y gegin i mi yw'r silffoedd. Mae yna 2 silff fan hyn yn cynnwys curiosities, a wedi ddim yn siŵr beth yw hwnna'n Gymraeg, chwilfrydigaethau felly. Dwnim, ond ta waith. Maen nhw i gyd yn bethau sydd yn glwm a ryw fath o atgof. Ond peth mae'n amhosib i osgoi yn y stafell yma, ar wahân i'r bwrdd bendigedig yma, mae yna goeden sylweddol wedi gwmpo mwyn creu hwn a'r cadeiriau. Ond ar olygfa yw'r peth mae'n amhosib i'w osgoi. Ac wy'n hoff o sedd mewn ffenest. Achos mae'n golygu allwch chi eistedd lawr yn gyffyrddus yn y tŷ yma o le, a mi allwch chi weld 2 olygfa am Bris un.